¿Pueden el amor y la amistad coexistir cuando el deseo los pone a prueba? ¿Qué sucede cuando el corazón anhela lo que la amistad aprecia? Estas son las preguntas que resuenan en lo profundo de nuestras almas. Preguntas que desafían la esencia misma de nuestros vínculos. Imaginen a dos jóvenes, sus risas resonando a través de campos bañados por el sol, sus sueños entrelazados como hilos de un destino compartido. Su amistad, un santuario de confianza e inocencia, se convierte en el cimiento sobre el cual se construyen sus vidas. Pero el destino, un maestro tejedor de intrincados tapices, a menudo introduce hilos de anhelo y secretos en el telar de la vida. ¿Qué sucede cuando el tapiz de su amistad se entrelaza con los delicados hilos del amor? Un amor que florece por el mismo hombre. Esta es la historia de dos amigas, sus vidas, una conmovedora danza entre el amor y la lealtad, donde el pasado susurra secretos que podrían romper los frágiles lazos de su presente. Elena, con ojos que reflejaban la infinita extensión del mar, llevaba en su interior el legado de generaciones pasadas. La riqueza de su familia, una sinfonía de elegancia y tradición, pintaba una vida de privilegios y expectativas. Sofía, por otro lado, poseía un espíritu tan salvaje e indomable como las olas que rompían contra las costas rocosas. Su vida, un tapiz tejido con los simples hilos de la resistencia y el trabajo duro, contrastaba con la de Elena. Sin embargo, sus diferencias se desvanecían ante su vínculo inquebrantable. Su amistad, un faro de luz en sus jóvenes vidas, desafiaba los límites de los estratos sociales, un testimonio del perdurable poder de la conexión humana. Los años pasaron, transformando a las niñas en mujeres jóvenes, sus risas haciéndose eco de las melodías de sus sueños compartidos. En sus vidas entró un joven, su presencia tan cautivadora como una tormenta de verano. Alejandro, con ojos que prometían aventuras y una sonrisa capaz de derretir los corazones más fríos, despertó algo profundo en Elena y Sofía. Una mirada compartida, un roce robado, y las semillas del amor fueron sembradas en el terreno fértil de sus corazones. Ninguna de las dos se atrevía a expresar los sentimientos que florecían en su interior. Su amistad era un baile frágil al borde del cambio. El peso de su amor no correspondido, una tormenta silenciosa que cobraba fuerza, amenazaba con romper el delicado equilibrio que con tanto cuidado habían construido. ¿Cómo podían elegir entre el anhelo de sus corazones y la santidad de su vínculo? Esta era la pregunta que resonaba en los espacios silenciosos entre ellas, una pregunta que pondría a prueba los límites mismos de su amor y lealtad. El hogar de la infancia de Elena era un extenso testimonio del legado de su familia. Ubicada en una colina con vistas a las azules aguas del Mediterráneo, la villa se alzaba como un monumento a generaciones de riqueza e influencia. Sus paredes blancas, adornadas con bugambillas en cascada, brillaban bajo el sol dorado, un faro de grandeza visible a kilómetros de distancia. Dentro de esos muros, Elena se movía con una gracia natural, un reflejo del mundo refinado que habitaba. Sus días eran una sinfonía cuidadosamente orquestada de tutores privados, elegantes veladas y tardes ociosas perdidas en las páginas de la literatura clásica. Su mundo era de privilegios, donde cada deseo se recibía con una sonrisa indulgente y cada capricho se satisfacía con una devoción inquebrantable. Sin embargo, bajo el barniz de la opulencia, Elena anhelaba algo más, una conexión que trascendiera la jaula dorada de su existencia. El mundo de Sofía se desarrollaba en un derroche de color y sonido, un marcado contraste con la serena elegancia de la existencia de Elena. El modesto hogar de su familia, enclavado en el corazón del bullicioso pueblo costero, latía con la vibrante energía de una vida vivida al límite. Sus días eran un caleidoscopio de actividad, llenos de la risa de sus hermanos, el reconfortante aroma de la cocina de su madre y los ecos de las historias de pescador de su padre. La vida era una negociación constante, una delicada danza entre sueños y necesidades. Sofía se movía por su mundo con un espíritu desenfrenado,
su risa tan brillante y contagiosa como el sol del Mediterráneo. Poseía una resistencia forjada en el crisol de las dificultades, una fuerza silenciosa que desmentía su tierna edad. Mientras Elena soñaba con tierras lejanas y héroes románticos, Sofía encontraba la magia en lo cotidiano, en la calidez del abrazo de su familia y en la sencilla alegría de una comida compartida. Sus vidas eran las dos caras de una misma moneda, cada una reflejando una faceta diferente de la experiencia humana. A pesar del abismo que separaba sus mundos, Elena y Sofía encontraban consuelo en la compañía mutua. Su amistad, una flor improbable en el jardín de la vida, desafiaba los rígidos estratos sociales que dictaban cada una de sus interacciones. Elena, anhelando probar la normalidad, encontraba refugio en la calidez sin pretensiones del hogar de Sofía. Se deleitaba en el bullicioso caos de las comidas familiares, en las risas compartidas que llenaban el pequeño espacio y en el afecto genuino que fluía libremente entre ellos. Sofía, a su vez, estaba cautivada por la tranquila elegancia del mundo de Elena. Los extensos jardines de la villa se convirtieron en su santuario, un lugar donde podían despojarse del peso de sus dispares realidades y simplemente ser. Pasaban horas perdidas en su propio mundo privado, compartiendo secretos susurrados bajo la sombra de antiguos olivos, sus risas resonando en el aire fragante, un testimonio del poder perdurable de su vínculo. A medida que los años pintaban vetas plateadas en sus cabellos, el tiempo no solo dejaba su huella en su apariencia, sino también grababan líneas de experiencia en sus rostros, cada arruga contando una historia de vida. Sin embargo, la sombra de Alejandro se cernió sobre su amistad, oscureciendo los recuerdos felices. La camaradería despreocupada de su juventud se tiñó de una tensión tácita, una tensión que no podían ignorar, un reconocimiento silencioso del secreto compartido que florecía en sus corazones, un secreto que las unía y las separaba al mismo tiempo. Elena, acostumbrada a una vida en la que los deseos se satisfacían con gratificación instantánea, ahora se encontraba en un dilema. Se encontró lidiando con una vorágine de emociones que no podía controlar ni entender del todo. La intensidad de sus sentimientos por Alejandro la emocionaba y la aterrorizaba a partes iguales, creando un torbellino en su interior, amenazando con hacer añicos los muros cuidadosamente construidos que había erigido alrededor de su corazón, muros que pensaba eran impenetrables. Sofía, siempre pragmática, luchaba contra sus propios demonios que no había enfrentado antes. Siempre había sido la voz de la razón, la que mantenía la calma en momentos de crisis, la mano firme que guiaba su amistad a través de las tormentas de la adolescencia, la roca en la que todas confiaban. Sin embargo, cuando se trataba de Alejandro, todo cambiaba. Su corazón se negaba a ser silenciado, sus sentimientos eran demasiado fuertes para ignorarlos. La verdad tácita persistía entre ellas, una verdad que no podían negar, un espectro que rondaba cada una de sus interacciones, un recordatorio constante de lo que no se decía. Sus risas, antes despreocupadas y espontáneas, ahora parecían forzadas, una fachada para ocultar la verdad, sus silencios cargados de palabras no pronunciadas, palabras que temían decir en voz alta. El otrora inquebrantable lazo de su amistad se tensaba bajo el peso de su secreto compartido, un peso que se hacía cada vez más difícil de soportar. Alejandro llegó en pleno verano, un susurro de cambio traído por la brisa salada. Era un artista, atraído por la belleza natural de su pueblo costero. Sus ojos reflejaban el horizonte infinito, su alma anhelaba inspiración. Alquiló una pequeña cabaña en medio de los olivares que dominaban la brillante extensión del mar Egeo. Su llegada fue como el primer acto de una obra de teatro, un cambio sutil en la atmósfera, una sensación de expectación flotando en el aire. Elena y Sofía, sus vidas entrelazadas como los antiguos olivos que salpicaban el paisaje, se sintieron atraídas hacia su órbita. Su presencia fue un catalizador, una chispa que encendió algo profundo en sus almas,
algo que habían mantenido dormido durante mucho tiempo. Hablaba de tierras lejanas, sus palabras pintaban vívidos tapices de aventuras e intrigas. Veía el mundo con ojos de artista, encontrando belleza en lo mundano, magia en lo cotidiano. Su sola presencia era un soplo de aire fresco, una ruptura con el ritmo familiar de sus vidas. Elena, acostumbrada al pulido barniz de la alta sociedad, se sintió cautivada por el espíritu indomable de Alejandro. Su pasión, cruda y sin filtros, la emocionaba e intimidaba a partes iguales. Ella, que siempre se había movido con un aire de gracia natural, se sentía torpe e insegura en su presencia. Sus conversaciones eran una delicada danza, una mezcla de bromas ingeniosas y silencios compartidos. Él la escuchaba con una intensidad que hacía que su corazón se acelerara. Su mirada se detenía en su rostro como si quisiera grabar cada detalle en su memoria. Se sentía atraída por su estudio, un santuario de creatividad encaramado al borde de los acantilados. Rodeada de lienzos salpicados de vibrantes tonos y del aroma a óleos, sentía una sensación de pertenencia que nunca antes había conocido. Su arte, un reflejo de su alma, le hablaba a un nivel visceral. Veía en sus pinceladas un alma gemela, un anhelo de algo más que la jaula dorada de su existencia. Y a medida que los días se convertían en semanas, Elena caía bajo su hechizo. Su corazón susurraba un peligroso secreto. Sofía, con los pies en la tierra de su mundo, luchaba contra la fuerza de sus propios deseos. Siempre había sido la voz de la razón, el ancla que impedía que su amistad se desviara demasiado. Pero la llegada de Alejandro había despertado algo profundo en ella, un anhelo que había reprimido durante mucho tiempo. Lo observaba a distancia, con el corazón encogido por una mezcla de admiración y desesperación. Su risa, su amabilidad, su pasión por la vida. Todo ello la atraía hacia él como una polilla a una llama. Sin embargo, sabía que el abismo que los separaba era demasiado grande para salvarlo. Él era un artista, un soñador, mientras que ella tenía los pies firmemente plantados en la realidad de la vida cotidiana. Sus mundos chocaban como placas tectónicas. La fuerza del impacto amenazaba con hacer añicos el delicado equilibrio de su amistad. Así que mantuvo sus sentimientos a buen recaudo, su corazón, una fortaleza construida con piedra y ensombrecida por palabras no pronunciadas. Los observaba desde lejos, a Elena y Alejandro. Sus risas resonaban en la brisa del verano, un recordatorio constante del amor que nunca podría ser suyo. Los largos días de verano se convirtieron en un escenario para sus deseos no expresados, un telón de fondo perfecto para los sueños y anhelos que aún no se atrevían a confesar. Elena, envalentonada por sus crecientes sentimientos, buscaba la compañía de Alejandro siempre que podía. Cada encuentro era una chispa que encendía su corazón, una promesa de algo más. Pasaban horas perdidos en la conversación. Sus risas resonaban entre los olivares. Sus cuerpos se acercaban cada día más. Cada palabra, cada mirada, era un paso más hacia una conexión más profunda. Sofía, con el corazón hecho un nudo de emociones encontradas, se retraía cada vez más en sí misma. La sombra de sus sentimientos no correspondidos la seguía a todas partes. Se volcaba en el trabajo, buscando consuelo en los ritmos familiares de su vida. Las tareas diarias eran su refugio, un escape temporal de la tormenta emocional que la consumía. Pero ni siquiera las tareas más mundanas podían acallar el dolor de su pecho, el constante recordatorio del amor que no podía tener. Cada momento de soledad era una batalla contra sus propios sentimientos. Su otrora fácil camaradería era ahora tensa, el ambiente cargado de palabras no pronunciadas y miradas veladas. La amistad que una vez fue su fortaleza, ahora se tambaleaba bajo el peso de sus secretos. Elena, cegada por sus propios deseos, parecía ajena al dolor que infligía a su mejor amiga. Su felicidad momentánea la hacía olvidar el sufrimiento de Sofía. Sofía, con el corazón frágil a punto de romperse, solo podía observar desde la barrera, el peso de su secreto aplastando su espíritu.
Cada sonrisa de Elena con Alejandro era una puñalada en su alma. Y así, la danza continuó. Un delicado ballet de anhelo y desesperación. Su amistad atrapada en el fuego cruzado de su amor compartido. Cada paso en esta danza era una mezcla de esperanza y dolor. El verano se prolongaba, cada día un campo de batalla de emociones, mientras navegaban por las traicioneras aguas del amor, la lealtad y la traición. La estación cálida se convirtió en un testimonio silencioso de sus luchas internas y sus corazones divididos. La verdad, como una ola gigante, se estrelló contra sus vidas en una noche de tormenta. La tormenta no solo rugía en el cielo, sino también en sus corazones. Elena, con el corazón rebosante de amor por Alejandro, decidió confesarle sus sentimientos. Había esperado este momento durante tanto tiempo, soñando con el día en que sus palabras finalmente encontrarían su camino hacia él. Buscó a Sofía, su confidente, su hermana en todo, necesitando compartir la alegría que bullía en su interior. Sofía siempre había sido su roca, su apoyo incondicional en los momentos más difíciles. Pero el destino, un cruel titiritero, tenía otros planes. Los hilos invisibles del destino se movían de maneras misteriosas, tejiendo una trama que nadie podía prever. Mientras Elena le abría su corazón, sus palabras se atropellaban en un torrente de emociones, cada frase cargada de esperanza y temor. Una expresión de comprensión se extendió por el rostro de Sofía. Pero detrás de esa comprensión había algo más, algo que Elena no pudo ver de inmediato. Sus ojos, generalmente brillantes de calidez y risa, ahora albergaban una mezcla de dolor, ira y una profunda y permanente tristeza. Era como si una sombra hubiera caído sobre su alma. «Él también te ama a ti», susurró Sofía, su voz apenas audible por encima del rugido de la tormenta que rugía en el exterior. Las palabras eran como un trueno, resonando en el corazón de Elena. «Me lo dijo hace semanas». La revelación cayó como un rayo, iluminando la verdad oculta en la oscuridad. Las palabras quedaron flotando en el aire entre ellas, una manifestación física del secreto que había estado latente entre ellas durante tanto tiempo. Era un peso que ambas habían llevado, sin saberlo. Elena, con la alegría convertida en ceniza en su boca, miró a su amiga con incredulidad. La traición se sentía como un puñal en su corazón. La verdad, brutal e innegable, atravesó la frágil estructura de su amistad, dejando tras de sí una herida abierta y en carne viva. La amistad que una vez fue su refugio, ahora se desmoronaba ante la cruda realidad. Un silencio pesado y sofocante se apoderó de ellas. El aire, antes lleno de risas compartidas y confidencias susurradas, ahora crepitaba con acusaciones tácitas y el amargo residuo de la traición. Elena, con el corazón como una losa de plomo en el pecho, luchaba por reconciliar la imagen de su amiga con las palabras que habían destrozado su mundo. Sofía, con el corazón convertido en un campo de batalla de emociones encontradas, se replegó en sí misma, buscando refugio en el frío consuelo del silencio. El peso de su secreto, antes una carga compartida, se alzaba ahora como un muro impenetrable entre ellas. Los días se convirtieron en noches. El implacable avance del tiempo hacía poco por curar la brecha que había dividido su amistad en dos. El otrora vibrante tapiz de su historia compartida, tejido con hilos de risa, lealtad y amor, ahora colgaba hecho jirones, un doloroso recordatorio de lo que habían perdido. Elena, acostumbrada a la inmediatez de su mundo privilegiado, se encontró a la deriva en el mar del silencio de Sofía. Cada mensaje sin respuesta, cada mirada esquiva, era una nueva herida en su ya magullado corazón. Sofía, atormentada por el conocimiento de los sentimientos de Elena y sus propios deseos no expresados, se retraía cada vez más en sí misma. Las bromas fáciles que antes caracterizaban su relación fueron sustituidas por conversaciones forzadas y silencios tensos. Cada interacción era un doloroso recordatorio del abismo que ahora las separaba. Los colores, antes vibrantes, de su mundo parecían desvanecerse.
La risa que antes llenaba sus días fue sustituida por un pesado silencio que se cernía sobre ellas como una mortaja. La alegría se había esfumado de sus vidas, dejando tras de sí un sordo dolor de añoranza y arrepentimiento. Elena, desesperada por salvar el abismo que las separaba, tendía la mano una y otra vez, solo para encontrarse con una educada indiferencia o con excusas cuidadosamente elaboradas. Los muros que Sofía había erigido alrededor de su corazón eran tan impenetrables como las antiguas piedras de la villa, que se alzaba como un centinela sobre su pueblo. Alejandro, ajeno a la silenciosa tormenta que se cernía entre las dos mujeres a las que amaba, seguía moviéndose por sus vidas con una inocencia casi infantil. Veía sus tensas interacciones como una nube pasajera que oscurecía el sol de su amistad, inconsciente de la profundidad de su dolor. Su presencia, antes fuente de alegría compartida, ahora solo servía para aumentar la tensión entre ellas. Cada mirada robada, cada roce fugaz, era un nuevo recordatorio de la elección imposible a la que se enfrentaban. Elena, dividida entre el amor y la lealtad, se sentía a la vez atraída y repelida por su presencia. Sofía, con el corazón preso de su silencio, observaba sus interacciones con una mezcla de dolor y resignación. Veía cómo miraba Alejandro a Elena. El anhelo tácito de sus ojos reflejaba el suyo propio. Y con cada día que pasaba, la esperanza que había brillado en su interior se atenuaba un poco más. La verdad estalló con una fuerza que sacudió su mundo. Comenzó de forma inocente en el festival anual de verano del pueblo. Elena, con un vestido blanco vaporoso, se sintió atraída por Alejandro. Bailaron, sus risas resonaron por la plaza abarrotada. Sofía, con el corazón encogido, observaba desde la distancia. Su sonrisa era una pálida imitación de alegría. A medida que avanzaba la noche, Elena le susurró su amor a Alejandro. Sus palabras fueron interceptadas por Sofía, que permaneció congelada entre las sombras, con los ojos abiertos por el dolor y la traición. La revelación de Sofía sumió su mundo en el caos. Elena, aturdida por la confesión de su amiga, retrocedió tambaleándose. Alejandro, atrapado entre las dos mujeres, extendió la mano hacia Elena. Pero ella se apartó. Su contacto ahora le era extraño. El peso de su historia compartida les aplastaba. Sofía, con la voz ronca, escupió la verdad que Elena nunca había imaginado. Él vino a mí primero, Elena. La voz de Sofía temblaba. Sus palabras estaban puntuadas por lágrimas contenidas. Las palabras quedaron flotando en el aire, un abismo cada vez mayor entre ellas. Elena buscó en el rostro de Sofía cualquier señal de engaño. La mirada de Sofía, antes cálida, ahora ardía con una cruda vulnerabilidad. Sofía sacó de su bolsillo un sobre gastado, dirigido a Alejandro con la letra de Elena. Él no lo leería. Sofía se atragantó, poniendo la carta en la mano de Elena. Respirando temblorosamente, Elena abrió el sobre, con el corazón latiéndole con fuerza. Elena recorrió las palabras con la mirada. Sus propias frases eran un crudo recordatorio de su ingenuidad. Había volcado su corazón, confesando su amor por Alejandro. Ahora, cada palabra le parecía una traición. El dolor de Sofía era un crudo recordatorio de que el amor no se podía dar por sentado. Mientras Elena leía las últimas palabras, un frío miedo se apoderó de ella. Sofía, la voz de Elena era un mero susurro, con la garganta atenazada por el miedo. Los ojos de Sofía se abrieron de par en par, el pánico se apoderó de su rostro. Miró a Alejandro antes de encontrarse con la mirada de Elena. «Es una larga historia, Elena», suspiró Sofía. Respirando temblorosamente, Sofía se lanzó a contar una historia que destrozaría su mundo. Habló de un padre que compartían, pero que nunca conocieron. Un hombre que había amado a dos mujeres. El medallón, un sencillo corazón de plata,
era el único vínculo tangible con ese pasado desconocido. Sofía sacó una cadena de plata con un medallón idéntico. Las dos mitades, separadas durante tanto tiempo, ahora yacían juntas en la palma de la mano de Sofía. Nuestro padre, la voz de Sofía se quebró por la emoción. Hizo prometer a nuestras madres que nunca revelarían su secreto. Pero también les hizo prometer otra cosa. Les hizo prometer que si alguna vez nos encontrábamos, honraríamos su memoria eligiéndonos la una a la otra. Las palabras quedaron flotando en el aire, un reto y una súplica que resonaban a través de los años. El mundo pareció contener la respiración mientras Elena, Sofía y Alejandro permanecían inmóviles. La mirada de Elena se paseaba entre los dos medallones que Sofía tenía en la mano. Alejandro, con su habitual despreocupación sustituida por la preocupación, extendió la mano hacia Sofía. Pero ella retrocedió, con los ojos brillantes por las lágrimas contenidas. La plaza, antes vibrante, ahora extrañamente vacía, reflejaba el vacío que sentía Elena en el pecho. El viaje de vuelta a la villa fue un borrón, el silencio cargado de palabras no pronunciadas. Elena, aferrada al medallón, sintió que un frío le calaba los huesos. Sofía, agotada, se sentó acurrucada en el asiento trasero, con la mirada fija en las farolas que pasaban. Alejandro, con el ceño fruncido, miraba de reojo a las dos mujeres a las que amaba. Cuando la villa apareció a la vista, Elena tomó la decisión de honrar el último deseo de su padre. Los días siguientes fueron un borrón de historias compartidas y confesiones entre lágrimas. Elena se sintió humilde ante la profundidad del dolor de Sofía. Sofía luchaba por reconciliar la imagen de Elena con la mujer vulnerable que ahora estaba sentada frente a ella. Alejandro se refugió en su arte. Sus lienzos reflejaban la tormenta que llevaba dentro. El perdón floreció lentamente entre las dos hermanas. Descubrieron recuerdos compartidos en fotografías descoloridas. Elena encontró consuelo al escuchar el dolor de Sofía. Sofía empezó a ver a Elena como una hermana unida a ella por la sangre y el legado de su padre. Un nuevo tipo de amor comenzó a florecer, enraizado en el respeto y la comprensión. Alejandro se dio cuenta de que su felicidad residía en ser testigo de la fuerza de su vínculo. Empezaron a escribir un nuevo capítulo en su historia compartida, donde el amor curaba viejas heridas y tendía puentes entre las diferencias. El peso de la súplica de su padre se instaló en sus corazones. Su amor, un arma de doble filo, ahora les servía de guía. Elena pensó en el padre que nunca había conocido. Su amor proyectaba una larga sombra sobre sus vidas. Sofía sintió empatía por el joven que había sido su padre, dividido entre dos amores. Alejandro sintió que le invadía una profunda sensación de gratitud. Su amor por ellas fluía ahora libremente, un río de compasión y respeto. Observaba cómo Elena y Sofía redescubrían la alegría de su historia compartida. El triángulo amoroso se convirtió en un testimonio del poder transformador de la comprensión. El vínculo entre Elena y Sofía surgió más fuerte que nunca. Descubrieron una profundidad en su relación que trascendía el amor romántico. Elena abrazó la sencillez del mundo de Sofía, encontrando consuelo en la conexión humana. Sofía empezó a tener sueños más grandes, inspirada por la recién descubierta humildad de Elena. Se dio cuenta de que su fuerza residía en su capacidad de amar, perdonar y dar segundas oportunidades.
Su viaje hacia el perdón las condujo a una profunda paz. Aprendieron que el perdón no consistía en condonar las acciones del pasado, sino en liberar la amargura. Elena perdonó a Sofía el dolor que le había causado su silencio. Sofía perdonó a Elena por dar por sentado su privilegio, y al perdonarse mutuamente, también se perdonaron a sí mismas. Si te gustó esta historia, no olvides suscribirte para más relatos inspiradores. Dale me gusta y comparte tus pensamientos sobre el poder del amor y la amistad en los comentarios. Nos encantaría saber de ti.